Excellency Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor Dr. Michael Bizwick Usi, Vice President of the Republic of Malawi, and Madam Ella Usi, spouse to the Vice President. Your Honor, Comrade Colonel Kembo Mohadi, Vice President of the Republic of Zimbabwe. Your Excellency, Dr. Joyce Banda, former President of the Republic of Malawi, and Your Lordship, Chief Justice Richard Banda, SC, retired. Your Honor, Khumbo Hastings Kachali, former Vice President of the Republic of Malawi. Your Honor, Catherine Gotani Hara, MP, Speaker of the Malawi National Assembly. Your Lordship, Justice Rizine Mzikamanda, SC, Chief Justice of the Republic of Malawi, and Mrs. Mzikamanda. The Right Reverend Bizwick C.K. Nkhoma, Moderator, CCAP General Assembly, and all the moderators of the five CCAP synods here present. The Right Reverend Dr. Shaw Patterson, Moderator of the General Assembly of the Church of Scotland, and all the international dignitaries here present. All the cabinet and deputy ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present, Your Excellency Dr. Nancy Saungweme, Ambassador of the Republic of Zimbabwe and Dean of the Diplomatic Corps, Honorable Dr. George Chaponda, MP, Leader of Opposition in Parliament, Mama Cecilia Tamanda Kadzamira, former official hostess of the Republic of Malawi, all the general secretaries of the CCAP synods, Reverend Brian Kamwendo, Presidential Advisor on Religious Affairs, the officiating clergy, and all the religious leaders here present. Mr. Goodwin Ngoma, Chairperson of the CCAP General Assembly Centenary Committee, and all members of the CCAP General Assembly Centenary Committee here present. Your Worship, Councillor Esther Sagawa, Mayor of the City of Lilongwe, and all the councillors here present. All the traditional leaders here present, distinguished and invited guests, ladies and gentlemen. Amayi ndi abambo, mpingo wa CCAP ndi mpingo wokondedwa ndi anthu ankhaninkhani kuno ku Malawi, ku Zambia komanso ku Zimbabwe, ndipo monga tamvera ngakhale ku Mozambique ndi maiko ena. Mpingo uwu ndi mpingo omwe chiyambireni zaka 100 zapitazi wakhala ukulimbikira kumtumikira Mulungu, makamaka m'madera anayi ofunikira mdziko lino kapena dziko lililonse. Mbali yoyamba ndi ya ulaliki, kulalikira uthenga wabwino wa Ambuye Yesu motsatira choonadi cha Mulungu. Ponena izi sikuti ndikungonena ngati zakumva komwe, koma zomwe ndaziona ndekha, chifukwa nini umboni. Kwa inu amene simdziwa, paja ine chikhristu changa ndi ubusa wanga zidayambira mu CCAP. Ndipo Zidayamba chifukwa cha zisomo za Ambuye kudzera mwa ulaliki omwe mpingowo umalalikira kwa anthu kuti apeze chipulumutso ndi chiyembekezo. Iyi ndiyo ntchito yoyamba ya mpingo, ndipo nakumbali imeneyi mpingo wa CCAP ndi wodzipereka kuti tifike tsiku ngati lero pomwe tikukondwerera kuti mpingo wakwanitsa zaka 100, chifukwa cha kukhulupirika kwa mpingowu pa ntchito ya ulaliki. Olo kuti mulowe m'makachisi ya CCAP ina iliyonseyo mungayipeze mlilongwe muno, ngakhale kukhale kwina kutuluka mtawuni muno, choyambirira chomwe mungachione mosachedwa mkangolowa mtchalichimo ndi gome la ulaliki, chifukwa anthu tikasonkhana pamaso pa Mulungu timafuna timve mawu a Mulungu. Ndiye ine lero mati nkuthokozeni nonse a CCAP pogwira ntchito ya ulaliki mokhulupirika, komanso mati nkulimbikitseni kuti msasiye, chifukwa amboni ndiye tilipo ambiri omwe tapeza chipulumutso nchitsitsimutso kudzera mu ulaliki wanu. Ntchito yachiwiri yomwe mpingo wa CCAP yakhala ikugwira mokhulupirika mzaka 100 zimenezi, ntchito yotukula miyoyo ya Amalawi, ndipo umboni umenewo nchimodzimodzi ku Zimbabwe, ku Zambia, ku Mozambique, ku South Africa ndi maiko ena, chifukwa mkati muyang'ane kumbali ya maphunziro mupeza kuti makamaka kwathu kuno kuti masukulu amene amangidwa ndi CCAP mdziko muno ni ankhaninkhani. Mukati muyang'ane kumbali ya umoyo mupeza kuti zipatala zomwe zamangidwa ndi CCAP mdziko muno zankhaninkhani. Mukati muyang'ane mbali ya zomangamangazi mupeza kuti manyumba achipembedzo omwe amangidwa ndi CCAP mdziko muno ngankhaninkhani. Mukati muyang'ane mbali ya zakudya, minda yomwe yakhazikitsidwa ndi mpingo wa CCAP ncholinga chothandiza Amalawi kuti apeze chakudya, minda yonso njankhaninkhani. Mukati muyang'ane mbali yakapangidwe kachuma, mabizinesi amene akhazikitsidwa mdziko muno ndi mamembala a CCAP komanso Amalawi amene apeza zintchito mabizinesi amenewa ndi ankhaninkhani. Mwachidule, mpingo wa CCAP ndi mpingo wa chitukuko, ndipo lero tikungoyenera kukuthokozani komanso kukulimbikitsani kuti msasiye kugwirana manja ndi Amalawi komanso ndi boma pa ntchito ya chitukuko. Ntchito yachitatu yomwe mwagwira motamandika mzaka 100 zimenezi ndi ntchito yolimbikitsa kayendetsedwe ka boma kabwino. Chiyambire nthawi ya atsamunda mpaka lero, mpingowu wakhala ukupereka uphungu ndi upangiri kwa adindo a mboma kuti aziyendetsa boma mowatumikira Amalawi komanso kuti azipewa kugwiritsa ntchito mphamvu zawo mozunza anthu. Olo ineyo chilowere mboma mchaka cha 2020 Ndakumana ndi atsogoleri wa CCAP kangapo kulandira uphungu pa zinthu zosiyanasiyana zakagwiridwe ka ntchito za mboma, ndipo ndine othokoza chifukwa cha upangiri wa mpingo umenewu. Ndipo chinthu chimodzi chomwe tiyenera kudziwa nchoti boma silingayende bwino ngati ife Amalawi tili anthu osayanjana. Ndiye ngati pali mpingo omwe wakhala ukulimbikitsa umodzi wa Amalawi mdziko muno ndi cholinga choti boma liziyendetsedwa molunzanitsa Amalawi, ndiye kuti mpingo wa CCAP. Chonde, ntchito imeneyo msayisiye. Ntchito yachinayi yomwe mwayigwira bwino zaka 100 zapitazi ni ntchito yolimbikitsa kupemphera, ndipo mumadziwa kuti mu zonse Mulungu ndiye mthandizi wathu. Ndiye ndikukuthokozani kuti simmatopa ndipo simumatopa potipempherera tonse, komanso kuti simmasiya kutilimbikitsa kuti tizipemphererana wina ndi mnzake. Lero ntsiku la chikondwerero, chifukwa ni tsiku lomwe tikukumbukira kuti Mulungu wayankha mapemphero wanu mu njira zosiyanasiyana mu zaka zokwana 100. Msasiye moyo umeneyo wotipempherera, chifukwa ife tikudziwa kuti olo nyimbo ya fuko lathu mpemphero palokha. And so, as you reflect on what you remember 100 years represents, as you reflect on what the presence of God then and now represents, as you renew your commitment, like I have heard, with regard to the future, let me maybe conclude by stating, as a former professor of missions, that the gospel did not come to Africa to die in Africa, even though missionaries who came, some of them are buried here, and I saw their graves in Cape Maclear. The gospel must now emanate from Africa to the rest of the world, because today missions is from every nation to every nation. And so let me encourage you, even as you continue to look to the future, and if the Lord doesn't come as quickly, may the next 100 years be years of greater blessing. God bless you.